ngikhula ndingabonakali njengomntu onethemba. Izinto bendizibona zenzakala, ndoyika ndisoloko ndizithulele. Intlungu ndadalwa nayo, uThixo azange enze impazamo. Into ebeyenza ebeyazi, ukukhula kwam kwandibonisa luninzi ngobomi. Kwaye ezi ntlungu azipheli, ubomi banamhlanje noba ngoko bundifundise ukunyamezela, noba nje kungekho lula. Kunzima noba kukho ukujafa, kodwa ekugqibeleni luzobakho utshintsho. Nansi enye into, ukukhula kwam kwakungelula, umntu engenodalwa ekhala, kanti iinyembezi zona zibonakalisa ubuhlungu. Ndiye ndive kuthiwa iinyembezi aziweli phantsi, ezo zezothando. Ukukhula kwam kwakungelula, amazwi abantu badala ayondomeleza. Lena yimbongi engaxoliyo, kaloku ubuhlungu buva ngokungaboniyo.